Hello! Good morning! Yan na ang baby Sam ko. 2 months na yan. Ayan. Oh, kabahita. Bochok. Laki-laki. Laki-laki ng hita. Hello, Papa D. Mukha akong boy, pero girl ako. Ako si Summer. 2 months na ako. Hello? Hello? Hello, Summer? Ano? Salita na ikaw? Ano? Oh. Love you. Ako si Summer. Tamo ilong ko. Taba-taba Summer Pochok. Smart. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. As kilikili. Yay, macho. Ding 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 ding. Oo. Salta ka na kasi. No. Salta na yan. Taba, taba. Tamang taba. Yung Summer ko, S26 gatas niyan. Kaya bochok-bochok. Na mukhang boy. Ang sombrero. Yung buko. Tayo-tayo buhok ko. Tayo. Yan yung hair ko. Tayo. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Ayos na siya.